Siniguro ni Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. na sa dapit na panahon magiging maray na ang serbisyo medikal asin supply din kuryente sa syudad. Sigun sa opisyal, kaiba sa 2025 General Appropriation Act na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang rehabilitasyon kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO kung saan pinondohan ininin 800 milyones pesos. Apisar ka ini, enot nang nagtao si Ako Bicol Party List Representative Elizaldico nin 300 milyones pesos na pondong nga ni marehabilitar ang ALECO kung saan kabale sa pondong ini ang pagdugang nin mga substation sa kada munisipalidad. Pigkonterma na kang sarong Board of Director, kang ALECO, si Board of Director BOD Junie Corteos, na sabi niya, nagpasalamat siya, thank you kay Kong Santi, kasama niya ng Palangso Bondo sa GAA of 2025. Siniguro man kan alkalde na pigtututukan man kan sa iyang administrasyon ang pagkakaigwanin mas maray na serbisyo sa salud arog kan pagbugtak nin mga dugang na medical equipment, bulong asin iba pa sa Legazpi City Hospital. Sigun kay Garbin, may nakatagama ng 100 milyones pesos na pondo para digdian syudad, katuwang ang Department of Health Bicol. Nakapagpirma na ako Kimowa, ayaw naman sa accounting section kan Department of Health, last Friday yan. Baka within the week ma-download naman, and then the necessary medicines, and then the equipment. Well, ito mga CT scan. Of course, hospital beds. Sara mo bang rarangkanan sa tuyang mga hospital beds? And then, kung data pa man ini bakal tulos, the easiest way is to come up with a MOA with the two hospital, ACE and Tanchuling, tanganing supangangaipo ta sa tuyang mga pasyente may i-refer ta duman sa kompletong ekipahe kang nasabing duwang pribadong hospital. Magin ang pagpapabaskog kan ekonomiya kan syudad ang pigtututukan mandaa kan alkalde. Padagos mandaan sa iyang pag-inguha na matauan kasimbagan ang mga agyat na kinakaatubang kan syudad na napasipara kan mga dating administrasyon. All these budgets that has to be implemented. Kasabay, itong sa ALECO, baka hanapan kita kang publiko na sa sumasunod na simana o masunod na bulan nag-brownout, as in sisihon kita, hayan man ngayon sa mga pondo na pinag-alokar. Tabi man, de kita tabi na masala na the implementation, the procurement, implementation, and completion of it will take about minimum of 1 year. So marirealisar ta ining pagkakaiba sa pagsiservisyo, as in so pagbabago sa serbisyo kang ALECO, siguro say at the end of 2025 or near 2026, kasi ang procurement process pa sa namin habot 3 bulan ay implementation, di ba? So it's a long process po, pero at least yaw na susolusyon, pinagigibo na. 5 bulan na sa nama na maninerbihan si Garbin bilang alkalde kan syudad, makalihis na maglansar nin kandidatura para sa May 2025 polls bilang second nominee kan Ako Bicol Party List. Nobyembre kan nakaaging taon kan magtukaw siya bilang ama kan Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.